Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barrine katatta haytinelle intinelle Cafar ummate nagasseni. Jibuuti baddal tabullike tasabbiki Cafar federeeshin dasnana ma wal gabbaci huwa narxibsini kinnisa kutku xayintiki. Calan daagi warraaqitiki camdiya tasin hina brennan mi Amerika ke Rusi fawtani daagu iyo tokkal kaadu. Ingiliz doolat ke Oroban kittino fawtani daagu tokkalaha. Darafiki yama waqtan daagu nuku katayami can. Iye, naharaka nagasi okretu Jilani. Nagasi Abdulqadir. Asake haroka indina calan daagi warraaqitiki camdiya ta linona nimi makanay challenge batitan daagu toh tawayi. Rusiya Vladimir Putin tawayi Amerika ke, Amerika ba Donald Trump tiyangoru tonna kaadu gulgulu yani tiyabanaka angara wak sabab maxay, hadaf maxay, maxa tiyabana? Yey Abdulqadir, wu tamakkeli Rusiya ke Amerika fanata kukkubi silaaxi sanaacat hawa dul kaddasitti way kinni ken fanatanih tanimi. Tonna kinnuku kimala Vladimir Putin Rusiya habba abehe yabal taway kaaduna adxihi ken ke Amerika fanata kukkubi silaaxi hawa dul sukteh tam firma wadonuh kaaduna Donald Trump tiyangoruhu gulguluh kahenimit kinni yabehenimi adxi kadtoh wosa kudir kaadu 1900 ge bahra 10 ke malxinihi. Rusiya ke Amerika fanala kukkubi silaaxi sanaacat tayay darrenimik solana mala sittin ge firma kinni yelleni hinenimi. Toh gada kaadu Donald Trump Amerika abbah tuga xatek usuku wosa kudir kaadu Rusiya to firmah maramita adxuku to firma kawcinimih tiya kinni eddemite hinimi toh adxi kaadu barok bado gada yan saruxat yasnicinimiki solana wosa kudir kaaduna isniceni sugeni hininimit eddeka kiyadenimil sitta geni hininihi tokkil taway kaaduna Amerika habba Donald Trump to firma akka yewciga madal kaadu urihi tohim kaaduna caalamah kaadu wosa kudir kaadu ninkihan caalamala say wadulu micehtan tiya hinna adxuku silaax calayli dhaleleymit kinni yabehenim Rusiya habba Vladimir Putin tokkil taway kaadu cusubuku to firma wosa kudir kaaduna bayeka lonuhu Donald Trump tiyangoruhu gurguluh yanimit kinni yabehenimi toh adxi kaaduna G20 bado adxi kaaduna Argentine li October al sak, November al sak 30 tallu tahtan dafina haddal kaaduna tokkil angoriyolonu tohot wosa kudir kaaduna to firma xaagidi elleninili tokkil tohot yabilonumut kinni eddabehenimi adxi tuga xatek kaaduna Rusiya habba Vladimir Putin tokkil kaadu usuku kimal kinnuk tokkil abehe yabal adxi kaaduna Faransawi dowlati habba Emmanuel Macron kinnuk tokkil usuku Eurobah inkittino kosit wadulu sinni candi arxat lim faddintamat kinni yabehenimi adxi tohol abehe yabaha Putin tuga xatek wosa kudir kaaduna Eurobah inkittino tanah tammala tawayi der waqtik lemi wosa kudir kaaduna Faransawi dowlati habba ya cusubisem kinnimit yabehenehi tokkil kaaduna usuku abehe yabala Eurobah inkittino wosa kudir kaaduna maddur wadulu dadalte tambado kinnihi hinnamay kaadu kosit wadulu sinni candi yallenim faddintam kaaduna micete kinnimit yabehi adxi kaaduna wosa kudiri Emmanuel Macron tuga xatteki Eurobah badoda silaxwa wosa kudir kaaduna sinni silaxwa yamlikinihi hinnamay kaaduna Amerika tekeki Rusiya Shina ka silaxwa damitanamak solanam faddintamat yabehenehi tokkeli Putin abehe yabala usuku wosa kudir kaaduna Eurobah inkittino tah dumak luksukteh tammalay urifan kaaduna wosa kudir kaaduna Emmanuel Macron cusubuk taway bahami hinnayi der waqtik luksugenimih tiya kinni eddabehenimi amo gadaka Amerika ke Rusiya fanala kukkubi silaaxi daganay luksugenihi yakaadu wadonuh tonnaha Donald Trump tiyangoruhu gulguluh yanim kinni Putin edde yabem. To kanay tuhu Putin adxi Rusiya habba ke Amerika tenen daagukini. Lakattenen tonnah kaadu Ingiliz waqtan daagu Eurobah inkittino ke makanay Reuters waqtan daagukini timakkil kaadu. Tawayi agat migilisi haddala takku waytahtan dongolo maxulu. Ingiliz naharsima katantan Theresa May agat migilisi haddala tet cukula heni yan ammari dagowami akkaloli yani adxi tokadu duma tet maloktiki mango maloktiki nukto tanimi tet obtehtan malokti kalah kadu tet sada heni ammarin keli mango heni keli tet taddirake mabtum bulile erde heni keli tawayi takku waytahtan dongololu tet sadon wana mihtekini diyabanamay. To kal kadu, to kakenim kadu wayi isi intama naharsim lakin ko Ingiliziki Oroba inkittinu kun ketuk lene keli xuduk tantelle muxagit keli racana mihtekini islemi tot yala tet sadanahay inkituk awceke tonna kadu inkituk nawcemi aw kelli racna man kin hayo waynamay wonna hina makadu nawceka ki caalam alaka caalam terfikete le muhimmad caaltamitaka kelli raco wayniki xuduk tantelle muhimmaya kelliku telle moke terfi xagidaha badsale fantaro kelli luk racna fademu yani adxukini ya debanamay. Tok dak duka wiyan dagu kadu Harsaddaha Ispaana harsi malakah yan Pedro Sánchez kinnu sakar kinnu yaabi kaduy. Tokkeli Ingiliiz tawayi Awrubban kittinuku tawcuh leh tanitan taddira, barsulukun harsi malak leh tanitan taddira. Ceero leh tokkel kadu uma mihtagaha, macnaha Ingiliiz ke Awrubban kittinu fani sitti wa taxluq ta mihtagaha. Ingiliiz dowlatah tawayi keenit faddintama, an xurta, an waraqat cidne gedissanan faddintah, shicbih tonnah kadu saamacuhaka nammehe waraqat cidne. Bars faddanan faddan cukadu, nammehe waraqat cidne kenih gedissanan faddintah cukkunni sakar yaabimi, tamakkel kadu macnaha tawayi Ingiliiz dowlat Awrubban kittinu tawcimi, nummaha ceero leh tiyaay toyti ma fannay, laakin Awrubban kittinuhu, Awrubba Ingiliizil miceh, Ingiliiz Awrubbal miceh, ittak naxtegey mihtagaha, ittak awcuwanan faddintah, tellemu xagedi kelli sillik raacenno, akimi sih nawceh yaana mihte dubuku, mango sitti waynih dalile mihtagaha, inkutuk awceni mihte hinna inkinnaha, cusubuk shicbih saamixenin faddintah, waraqat cidne gedissanan faddintah yaani mihte kin sakaro kinnuku, Spain harsi malakah yan Pedro Sánchez kinnuku intem. Lakattanin tonnaha kadu Italia wakta handagu, dabbuhdina wakta handagu kinni, Italia ka dabbuhdina wadulu tawayi Italia dowlat tama Awrubbaha dowlat leh tanihtan bla gadikar adde matshunni wixen tama daglen manna. Yey Cabdulqaadir, wu ka hadxuk suggu haytennaha Italia ke Awrubbah inkittino fanala dabboh yamateh yammari xaagedil kadda sitti way kinni ken fanattaneh tanimi tokkel kadu kimal kinnuku Italia kadda xaagidah malaka Matteo Salvini abeh yaabala Awrubbah inkittino taway kadu dabbo maraha abtah tangixlo gedekalat xulselo numutu akinni yaabeh nimi tohkah kinni mosa kudiri akimal kinnuk tonnah kaduna Italia harasulu Malti dowlata dabboh yamiteh yammarak taban ke sidox yakkeh yammaraha badal jilela keni haxuwaka tonnah kaduna Italia ka Sicile gazirati fan ken xulsenimit kinni yaabeh nimi. Dumak adxih kaduna Faransawi dowlatah tuga xatteki Italia ke Faransawi xedmala cundarru wasa kudir kadu dabboh gedah tonnah kaduna baadu waraket sinnih ya kadu Italia xedma fan rubenimit kinni yaabeh nimi. Tohuk gedak taway wasa kudir kaduna Awrubbah baadora tohuku tu adxe way diyaha tetekkeki adxe Awrubbah inkittino dabbo maraha leh tan aggixlo gedekalat xulselemit kinni yaabeh nimi. Tohukkal kadu wasa kudiri dabboh yamateh yammaraha arxat heni henin bidjir tonnah kaduna usuku Italia dowlat tohut gedekala xulsele tohul sadoh gaxlemit kinni yaabeh nimi. Tonna kinnuku Italia tuga xattek wasa kudir kaduna ellaxbo waqti haddat kaduna Afrika hagattinaka dabboh yamateh yammari kadu umannah kinni yamaggu ke maggemi tokkel Awrubbah inkittino tonnah kadu usunu arxat kaduna sittin fanala madca kinni heni heni nimi toh adxe kaduna badal wasa kudir kaduna maggo baadorak tabaka Awrubba yoofeh yammara wadir gaxsanamaka Awrubbah baadora sittin fanal tomara kurtamih tiya kinni arxat hayteh tanimi. Italia tuga xattek usunu tomalal sadoh gaxenihi yaanamah wasa kudir kaduna yamiteh yammara yakkuceni henin wacdi tomaraha lekmaacu ke kenik faddimmittama kenih abonuhu Awrubbah inkittino tonnah kaduna maaluk faddimmittam kaduna neh taadegen faddintamih tiya kinni eddi yaabeh nimi. Totiya kaduna Awrubbah inkittino neh aadigi waytam fana nanu dabboh yamateh yammaraha magarayna yanimih tiya kinni Italia kadda xaagidah malak eddi yaabeh nimi. Tokkel wasa kudir kaduna adxeh usuk abeh yaabala Italia dowlata sinni baado tonnah kadu daxrisonuhu duddu hanankah abelonuy dabboh yamateh yammaraha garanamaka Italia inki kabuk solelemit kinni yaabeh nimi. Kasisak usuk kaduna ittata tas ellaxbo sanota haddata malxina boolih alfi yakkeh yammari dabboh yamiteh yammarak Italia harasu xulemit kinni yaabeh nimi. Tohul kaduna Awrubbah baadora tomarah faddimmittamal kaduna sinni xati waytemit kinni yaabeh nimi. Amo gedak taway kaduna Italia ke Awrubbah inkittino fanat kaduna dabboh yamateh yammari xaagidili kadda sitti way kinni ken fanat tanimi. Tonna kinnuku Italia sinni baado tomaraka yalfenimih tiya kinni edde yemitenime. Toh dabbuhdina ke Italia wakta handagu sugti lakatten tonnah kadu itaddo wakta handagu kinni toh kadu caalamala Amerika dowlata Iranala tirf amah kanay librasu handagu kinnihi. Asaka hayro kinnuku kadda magon kin tekketenima Abu Dhabi li toh kadu Dubai tekketan magonay. Tohu caalamaka tirfi ket adxihi OPEC kak yaana hinin OPEC mattitan baadu tirfi siraglele waadulu taban ke kuni takketan baadu caalamala siraglele tayyaaceh waadulu kadda magon yelleni tokkel kadu Amerika dowlata Iranal beyteh tan siraglele macattak akkasamuku caalamala Siraglelem ellebi addah iyyeh sugimit kinni yabbanamay toh ka yaksireh toh boolulu 20 nahar si alsak ke away aduma ke sas heni henikkeli, wakti henikkeli boolulu 20 yaksireh sugi caalam siraglelem ellebi. Toh gadaka toh Amerika dawlat Iran beyti tammacta gadaka caalamala siraglelem ellebi, macnah boolulu 20 addah elle henikkeli siraglele tayaceh tam baadoda inki mellebil itta geytuhu saake haru kinnuk kaddama gon elleni tu baadoda kinnuku tokkel kaadu Sucuudiya ka siraglele mellebe hiyan caawe malaka hin Khalid Al-Fatihi tokkel kaadu Imaarata keni wiha Muhammad Faraja namma malada yussi tamana muluk tifanla toh kaadu caalamala tawi siraglele mellebi inki melleb kah haynuhu, kah geyuhu, ayrolu miliyon ke, macnah inki miliyon ke kono boolih, inki miliyonih barmili ayrolu nayacen faddinta melleb kaadu itta lege ninan inki melleb kah haynan faddinta yani mitti yam toh kaadu kah yanama, tawi Amerika dawlata beyti tammacta gadak kinnihi tokkel kaadu Rusiya ka fakya beh yan Alexander Novak alle beh henikkeli. Hunnuhu macnah ayrol magid nayacoh yani titmo namma, lakin melleb keta issi kadxo yanan faddinta, udi haway nahar si macta tinin misabbitihi, digaalam macta nahar si ayyam tinin misabbitihi, udihi soogul melleb abah yani wagga yani ho kek itta lege wayniki nahar si alsakah melleb nayacehnen baramilih iddo ke melleb gidet, melleb itta lege nahne melleb xaagiti wacdik ugto waynan faddinti yani malakini bahini, ma gadak tawi boolulu nahar si alsite wadulu, boolulu 20 addah lege xehenikkel siraglele mellebi, tawi itta lege yanan faddinta helle wala nahinimi, ayrol nayacehnen gideli itta geyya haynihi mellebi addah haynan faddinta yani mihtikin tawaya tanim. Toh siraglele xaagi waktahan dagu lakatten tonna kaadu Falastiin ke Israel kwamulayo waktahan dagu yo leppo mahtan dagu kinni Gazzal kimal kinnuku tekkeh tan ululukata naharak iyyi cimbiseh manna tekkeh yeddere baddaciseh. Ayyey Abdulqadir wu sakudiri Gaza baddala Falastiin ke Israel kamulayo fana takkeh tan ululuka ma cusbay der waktik takkeh tan ululuka kinnihi. Barsaluku kimalah tuga xattiki Israel kamulayo canti Gaza baddal kaddama isa taka kinni abteh tanimi tokkel kaaduna usun elle warsenih ninala nahar simbara Gaza baddaka Hamas gaadile maggogodoh tan saaruxitte Israel fan cambisi adxuku kimalah tuga xattiki Israel candiki barsaleh tan candi usa kudir kaaduna barituleh ya kinni rubenih ninimi tokkel usun kaddama isa taka kinni abenih ninimi Hamas gaadileh madibitte hinnama kaaduna Gaza baddala Falastiin ayyunti usa kudir kaaduna Israel xidmaaki adxi kaaduna Israel ke Gaza fanat kinni tan xidmala elle sulanah ninni kela benih ninima isa takat ittat kaadu lexxe yakke hammara kinni Falastiin dayluk iddirabtimi Israel candik tonnah kaaduna fayatteh tan mas'uluk teynah yan num kinni iddirabteh tanimi adxi kaaduna inki num kaadu keniki edde muddumeh racehi toh wosa kudir kaaduna Israel kamulayo mice way kahittannaha Hamas gaadile Gazak rubanah nin saaruxitte adxuku tokkel usun abanah nin maysa taka kinni hinnama kaadu tokkeli saaruxitte wosa kudir kaaduna Gazak cambisenihi yaka maggom kaaduna caram bogul kakni bidi adxuk kinni yabanah ninimi tonna kinnuk kaaduna Israelik nahar simmalaka Benyamin Netanyahu tuga xattek usuk wosa kudir kaaduna Faransal tekkeh tamma gonat yangaluhu Faransa fan kinni haysteh yanimi tokkel kaadu tawayi Gaza baddal tekkeh tan ululukak akkacsamuk usuk kaaduna toma goynak fanak yendibbehi bir bar kinni Israel fan kinni haysteh yanimi tokkel kaaduna galli maruke maslih tuga xatteki taway kaaduna usunu Israel ke Falastiin daylo fanat kaaduna gedsahin sifa aggeda kaadu tokkeli tokkel tukak iyan faddintam kinni Netanyahu edde abehinimi adxe tuga xattek wosa kudir kaaduna Falastiin ayyunti tonnah kaaduna Gaza baddal kaaduna sinni baadoku sinni xakki esserak kaaduna usunu taway ellahbo waqti taddata kulli gumcataha iba gidbih tan sulula kinni gedsanamay tokkel kaaduna Israel cande to gidarat elledayo wana mal gira kinni kenil faktah tanimi maggomara kinni keni keddirabtamay. Takke ke wosa kudir kaaduna September al saffanata sidi xabul kabbaha yammara kinni iddirabteh tanimi udi fanah tuga xattek wosa kudir kaaduna Gaza baddala Hamas gaadile wosa kudir kaaduna usunu maggogodoh tanna maysa taka kinni Israel fan abanah ninimi tohot kaaduna Israelik deflihi to xidmal dhayeh tana bucure madabitte kinni kenik edde daggimtamay tokkel wosa kudir kaaduna Israel candeh tuga xattek usun kaaduna gidbi silaxitte wosa kudir kaaduna maggo waadul kaadu kenit kostanahay tohot kaaduna Falastiin ayyunti kaddam kinni edde bektamay kimalah tuga xatteki kadda ululuka kinni ken fanat tekkemi lexxe yakke hammari Falastiinik iddirabeh inki numu Israel candik kinni edde irrabem. Toh kaytu inkihi caalam dagu sutte altebenemu darafe dagu. Daraaf eddagu teni Yaman waqtah endagu Yaman ka Xudayda waqtah endagu hununuh Xudayda al-cagid lecnih yeddey tamma 24 saacit haddata macar lecebi yak Xudayda tawayi barsulku Xudayda ka mustashfa shaaric 22 maayo ka yanah henin kadda daktaraya Xudayda linkih nabah henin daktaraya 12 May 12 May ngasah daktar kinni tamma daktaratu gax intiki Xudayda yay Xuti gadile amul mortar kadda gira haweni akala kaduna sinam allak cammisanah henin girari amul hayye henihi sugin mityaban toy takkeke 24 saacit bol ke mortun ke sagal takke tenmi Xutik rabti arxuku dagi waraqt bahe ma kana La Croix bahte kala ka Le Point bahte Sacuudiya dagi waraqti Yaman dagi waraqti mangi bahe daw kinni tamakkel taway Xuti way yilsa gadileke sharciya xukumati cande carana kay taxaaluf tengele carab cande bar ardi arrik tonna kadu Yaman sharciya xukumati cande wadlu kadda cebi gersisana. Tawayi cebi elle kulsim hununuhu Xudayda ka shaaric 22 maayo kenen shaaric ke to daktar rakakay kinni taway tamma daktar ke daktar ducut tani tan caalam xatottah yexehini yan sirray marxehi ma ciddi xatollu tanah henin bora ibdeni tokkel kadun konton ke inki alfi tonni elleni yan ma ciddi madab tibde sharciya xukumati cande arxehi baro cande kinnukuy tokkel kadu tamma bol ke moroton ke sagal yakke yan Xuti wayilsalluku shicbiki malxin edder kadu kak yabana saka hartu gax kimara tu gax inte kadu Amerika ka faxag dan laga Mike Pompeo Sacuudiya malik Maxamed Salman ka carkat nagre Maxamed bin Salman ha telefon he taway takkeli yakke hinihan cebi hununuhu shicbi diragema hadde foyit wamih bohoyke meshitani mitagaha cebi yaden fardintiyan mihte kinni yehenimi tohki maratene uri kadu cebi gada woh madan cebi kadu Reuters dagi hirxen tafsini hinin dagul kadu daylabake shicbi wadulu wo daktaral suge hinihi yammari ana naga suge hinihi yammara kudu ana dala suge hinihi kudu duda suge hinihi yammara ke daylaba watulna kadu cebelleken marasi hinihi keli kuden mit kadu kak yabana caalamak tonna kaduna Atibba Bila Xudud kena hin daylabake kalah kadu UNICEF edda urih ka tokkil ka daylabana tor ka kel daylabana amugadaka rabteh tenimik dayla fadak ractamih daylake kalah kadu sisuh matar faddamih dayla abtahtan siruxik macnaha siru sinuru xalatitan daylaba akkoytiki tohokkal hininki kudde daylabake kalah kadu isi labbutak tamimtehni yamar akkoytiki taway to daktarala raaci marimena tiyabana amugadak tamma 24 saacatita bol ke morotun ke sagal yakke hini yammari shicbi Xuti ke daramit kinni de yabana. Gaddi ke Jilani. Gaddi ma wena. To kana ya bokstin ma lacag gabbaci wana kinni ne katani min gaddi gayay abaru wana wagdi nektadi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.